Hello Bab Song, lam suko hai na hai, bahai tong bai, wan suko nor jotono kaham no tong bai na hai. Bab Song, ang tini kok sana nai mani khabo se, chung idaning nugoi man kha, jini te prasa hamkra montri Vikas Deborma bai, je NLFT-ATTF rok thangai kana malai mani. Tamni baga malai hingeng ke, borok je jorawo bolong ni, u yago romjak mani rok, sorkarni thani phayai, surrender khai mani. Je kaisa chukti khlaioi je borno rinani hinoi sawoi kenai borno naharmani omo manyani bagai borok te prasa hamkrai montri Vikas Deborma malai kok salaimani yagulo chungkhnaka 12 tarikh borok Lahar Kasunai 3 din phiaba tabo abhaiga no tahai no hai khnaka 11 tarikh hai no hai borok taisa asuk lainai montri Vikas Deborma o lama Kasunani hinmani no strike khainani hinmani no bo mana khlaikha je abo norok taka sugadi 11 tarikh hai no hai kok salaimani yagulo sung bujilainai abhai hingke tini ang o norok no bwskango je photo obo ang tini phunukmani hingke abo yada haste pha himani bo nongna ble ang sini thani confuse pa nongoi mano norok to kaham kana sarai sini nai bono haste pha bin mung tamjani mane prosenjit da tamjani bo nongna abo bo to je puru yakar phaimani ek sapta kaya sigang ba ek mas kaya sigang bo BJP thangana ble na joining rikhana BJP joining rikha nge bo taw khoroksa o ruling government ni kaisa part no bo ha diba BJP o joining rikha mane no bo taw BJP ni khoroksa neta ha diba nge tini na de bo bai thang BJP o tongtutui bini je BJP ni pokkhe no botabo lama kasunane baddo tamne bagan ke borong ni jeta kok ruoi borong no naharmani o kok success ungyani bagai ngang abono tui ang tamne baga kok no ma saka ke aro kaham ka naising nai ke borong ni bisingo mane olo khapilai danglai thangno ba bin thani kok da phaino nok ta wan so ba sungje nung khoroksa BJP tui nung abono tui nung thani khorang ti sawa Lahar Kasunani tam Kasunani ungoi tong bin thani chap srishti rok da phaino boba aro thangka hingke o je borong ni package jeta kok rimani aboro bebak no manbai nai aboni slai chung o ancholik party rogo tong yawoi chung direct jeta je rinai party chung age opoila khanaka BJP ke rinai party si sannai party ya noi nge rinai party o direct thangka ke to chinebo kono bedal sikuroi chung man thangnai hinoi thangmani no he diba nge tabuk bo bai thangsi bini songothono tuioi bini dolno tuioi Lahar Kasunani baga batto rinai party hinoi thangmani bo tagle wansu kana haise bo tagle buji khana amo bomsu jora to rinai party kok bai simi rinai party kintu riya jono amsuk jora naising riwoi amsuk jora jono bukto buki khlai tonika rinai hinai sung obono manya chung mai ke siringai tongoi unglakha o government o sarkar obo jono thungmang tongsinai aboni baga thomdik chung Lahar Kasunani baddo mangnai aboni bagai montri Vikas Deborma malaika phia buskango tamuno soimeya obono sob jagao poito chanani thikya chung soimano Tripura o Delhi o accord ni sign khlai laika chukti khlai laika accord rinai pheba accord tabu 3 bosor kana nai tong hayada accord tabu bo implement ungya gabo thokai khlai tonika thongoi tonika baksa borok sao bo bagrano biko nini accord biang thangka ari bini khlai tai to bo khlaika tini je rinani khlainani hinoi je kok ruoi chukti chakta khlaibai sign rilaibai tabuk jodi o government riseri yangoi tong hangka abo to bo bagran dos kore government dos tabu same
tini NLFT-ATTF group rongno फायदे हिनोय नि हिनोय बरनो चुक्ति खलाय बरक बाय साइन खलाय लायखा चुक्ति ngoi pai लायखा नरनो मुसुक ताका रिनाय नरनो माहाय माहाय डेभलपमेन्ट फान्ड रिनाय माहाय माहाय खलाय रिनाय गोबां मा बरक निबो कक रिजाक दं दिनै अबो माया बरनो बो थगाय खलाय दनिका थगाय खलाय दनिया दा द अबो थगाय खलायका आंखाय जे उतिनि हाससे फायनाय आं बनो तुइसि बेलाय खा मिथिक माने हाय गो बाबसं बनो तुइसि आने खा मिथिक माने हाय तामनि बागै हिंकै जे व्यक्ति रिनाय पार्टी वो हिने थांमानि बतिनि जुन्दुय मासाव बिनि खुक्सि कुक थांबाय के हायसे बिनि पार्टी ने एगेन्स्ट नबो खरांति सानान बाध्य हायसे खरांति सानान बाध्य nge nung aro थांबाय ताम लाभ लेंखाबा कुनो लाभ कुरै कारण आं वानसुंनाय माने बिनि मेन aro थांमानि कारण हिंखे अबो नंनाय जे जों aro थांगाय दय दय जिनि जेटा कक रिजाक दंमानि आबो जों मानाय पायानो तामखे आं गभर्नमेन्टआव थांगायनकै आबो दाक्तेनो मानाय पायानो हनै वानसुगै थांमानि गना फेबा मालिया मान खातामो बाबाजिका थुलु nge sawemi abo borok buskangni salo lama da kaso laino abo to borok ni metar tini ang okok tuman hingke abo ni bagosi o haste fa jaknani bagosi abo bono nugo ang okok sanana musung khata je jaga asa khlai thangmani abo bin asa foleliya haise nge tabu du sob no ritai bini bai thang government no ritai ai diba nge abo to borok ni metar khlai lai to narok ta one sok abo tu no comment khai mano vibe song chungaro sawo ATTF te NLFT hinai phiaba khoroksa MLA hingkai abono tu kok silchawi tongkha je borok kubui ATTF boya kubui NLFT boya borok ungkha aro ni simi kari rohojak ATTF ni simi kari rohojak NLFT ni simi kari rohojak o bororokse borok kuno original NLFT original ATTF ya original NLFT ni borok original ATTF ni borok nge tabu borok naisigo simisi dongko borok tamo khlai nge ang absu kok sayoi faidi sini borom ganang sir MLA Ranjit deborma bini Facebook page o kaisa post khlai ka bo borok no tuyoi nge bo tamo sa jong obono jong kisa khanai na naisarai ke ayada ang noro screen ro noro pordi একদিন মিয়া রিমানি এবংকা তিনি হিংকাই আংনর নি জায়গা রিনাইনর বপরে নাইদি সারঞ্জিত সাকারো তিপ্রা মথানো মেসেনরুই মানলিয়া যে রিটার্নার্স গ্রুপ ni kaisa adong ADC chongmarini sikang BJP join rukhai joto manthaino mannaite government accept bo Phaijak Hwnai kok sanai rok ADC election ni sikang je ang thaijing samani BJP wo joining rinai sabo aro jong phang sawai manamo ye tabukhe borok se 72 gontani bonte road block khlaina Hwnai press meet khlaima nugo tabukha borok si aro sao road block khaina hemo borok nugo hnai sao Sabo i bon khlainai rok mane Sabo o bon khlainai rok mane aro kubangma question borok ni thani phainai ari abo ba NLFT sible bokha tani Sabo sungna na abo ba ATF sible bokha tani Sabo sungna nang hinai mano piaba o Sabo hinai sungmani bo Sabo hinai sungmani abo ni answer aro no dong Sabo i bon khlainai rok aro bo saka kebo ATTF Returners group ni tikhlayo rohorjaknai rok ke bokhai NLFT ni kharoi phainai rok abo kuno baksaka karisi rohojak dol ni haise baksaka karisi rohojak agini simino je government bai chukti unglai phaya sikang no borno already kari rohojak jedino government bai chukti unglai borok yakti sawoi riwo o jorkha borok bo gulok phaibeka o kokta aboni bago bo sungu Sabo baksaba kharoi Phaijak advance no agino baksaba dolni agino kari rohojak tabkha borok
tamni baga press meet khai tongkha borok NLFT-ATTF hinoi bini kok abo tegaisa kebo khai rape case khlaioi kharoi tongmase NLFT original group hunoi surrender khainai rok I bon call khlainai rok no ADC chongmarini sukang pagla mantri ni logi nukmani tabukhe tamo ungkha kebo khai rape case rape khaioi kharoi phainai rok hinso aro bosamani rape case klaioi kharoi tongmase o rape case agi rape khaioi case klaioi kharoi tongmanse tabukhai borok se NLFT hinoi bon dakogoi road block khainani planning bini kokobo agi logi pagla mantri ni logi nukmani se pagla mantri Sabo kang sa yabo Ranjit sano soy mane ADC chongmari paikha tangoi manthai malia tangoi accept khaijakliya ADC chongmari paikha tamgoi uje kok sajakmani je wada khlaimani norok no rinai himani abo tamo malia hinoi bo sungkha MLA Ranjit Deborma tamgoi accept khlaijakliya hinsago government bai tangoi accept khlaijakliya lukurok norok no kaham khe no sinijak ADC chongmari tipra motha no je sakhai phano chen runa bagoi afuru khai toreng bahar laikhabla takla mantri ni wataro meeting asuk laikhabla rang nahal laikhabla tamong khatabuk jora phai tongo norok no lukurok kaham jawab runai dofate hani joba khlainai NLFT-ATTF ni ojomarok tabuk bo kok sayakho mane ojomarok hingke ojomani jaga thik tongo tini bini kok ni mote hingke o bororok tabuk press meet khai tongnai bororok obo ATTF NLFT je chukti khlai phainai o bororok yabo o bororok hingke kharoi tongnai rok baksa rape case o klaioi baksa dolni simi kari rohojak agini simi baksa dolni simi kharoi phaijak aborok original ATTF NLFT ya abo ani kok ya MLA Ranjit bini kok ni mote aron obo no bagai sobo NLFT-ATTF ni ojoma kotorok tabo bo siringkai tongko kono sayako boroni halchal naisik tongko hinsamani ko Engke aro tebo sakabo norok ni natok lukurok jotono sijak engke tabo borok press meet khai je tongmani abo natok da baige natok bini nojor engke tini je hastepa hinjaknai bobo to BJP joining khlaijak bobo to BJP ni borok je mantri Bikas Deborma bobo to khoroksa mantri BJP ni engke BJP bai BJP borok ni bisingo tamo kok salaikana namo kaisa natok drama abo bini mote bo drama hai nukjakha aboni baga bo drama hinai jaga mention khlaika norok ni natok bui joto sijak kanaisa aboni baga da bo natok hingana angkha khlaio lukurok kaham hamya jotono cheroi nainai hambai hinai jaga pia tini MLA Ranjit ni mote hingke abo just drama si borok jotono o BJP ni borok no BJP o cylinder khainai rok no hinai boso hingke abo just public ni buskango drama si kustai hani abo ani kok ya MLA Ranjit sani kok hingke abo no bini kok siljamani aborok kono NLFT ya aborok kono ATTF ya aborok just mane huddasi ojomarok main ojomarok hingke tabu bo siringkai si tongkho hinai bosa siringkai tongkho hinai nok tamo wansuk websong
je MLA Ranjit Deborma bokok samani abo correct da nabobo bini musung ti kok saw nor tamo wanchuk nor comment bising ti amo nor share khaimano norok ni wanchugoi tongmani norok MLA Ranjit sir no tamo question khlaina musung bono tamo sungnan musung bono tamo sana musung nor comment bising ti saimano te je tabuk NLFT-ATTF je root block khlaina hinai tongmani borok no norok tamo sana musung borok no norok sawi man comment bising ti je norok ni wansugoi tongmani norok sana musungoi tongmani o comment bising ti norok sawi man haije ge malai nai bayap song paithak jar kungoi tongmani bagai belai hambai norok no haino hai next video o chung haino hai kurung lainai hambai paithak jora tongmani bagai channel ka talangoi tongkhangke subscribe khaimani bising ti norok ana chubai man